ntuj dua yeej los luag ntxwb ntuj kua los luag ntxhi. Zaum no mas nej txiv Tooj Cawv sawv rov qab los lawm, sawv los ua nej niam nej txiv nej ib txhiab ib txhis. Kev ntoj yuav tau ntoj, kev thuv los yuav tau thuv, yuav noj sib hlub haus sib cia ib txhiab ib txhis ib tiam neej na. Tau nco ntsoov. Plig puas los no, yog li peb ua niam txiv peb saib no, txij los txij los txhua lub, ntawd ntawd txij ntawd ntawm los yeej los txij los txhua, txij hnub no los tod, lawv los ua tib ua, kom peb tau kev hu, kom peb tau kev tib, tau kev ntoj kev thuv na, los txij los txhua, tsis muaj tub muaj. Kuv yog tus hu lawm kuv tus tsheb. Yuav hu los na, kuv tus tsheb ces tus tsheb na. Tsheb tsis tau haum. Tsheb qhov phem qhov tsis zoo. Kuv mus rau zaj yawg zaj pog nkawd ob tug, ua niam ua txiv ua tij nkawd txhob tau txim. Sawv daws na. Neb kom tus twg ntaus, neb tas li ntaus. Ib tug ces, ces tas ces, neb nyob neb li ko ntag. Hnub no, nim no, koj cuam los xyuas peb cov phooj ywg tij los yog ua neej ua tsav los cov tub cov nyab cov txiv cov laus, nkawd los deb deb los, muaj tog koob tog tsuag, muaj tog koob tog tsuag tej los, kuv ib leeg txiv yaig, kuv cheb no mas kuv tsis cheb nkawd, cheb cov nkauj mob ntsuag, nkauj mob ntsuag ntsuag, qhov coj hu mob ntsuag tub, cheb kab ntawm tes kev taw, kab nroj kab ntsuag txij kev nroj kev ntsuag taw, kab no tsis kev los hauv kab ntsuag tes kev ntsuag taw. Hnub no nkawd ob tug ua koj cuam thiab yawg cuam los ua txij ua lawm no kom los nyob kaj nyob huv nyob dawb nyob zoo, cheb kev txij kev tsaus ntuj, kab txob kev thawj, kab tsaus ntuj kev tsaus hli, kab niam niam ntsuag txij tsaus kev ntsuag nkawm, niam los tsis txiv los hauv los kom cheb tom li tawv koob ntsiag tawv, nkawd los ua neej kom noj qab puag tawv thiab tes puag tawv kev rau puag tom li ko, nkawd los ua neej mas kom noj qab puag nrog, los ua txij sib ntseg tso xwm ntsej thiab ua nkawm sib ntseg nrog xwm ntsej tsuag, los nyob nqaij toog txhav laug nqaij teb txhav tua, los ua txij nyob ib txhiab ua nkawm nyob ib txhis, los zov tub vaj zov ntxhais tsev, zov tub vaj zov nyab tsev, muaj ntxhais muaj vauv muaj tub muaj nyab muaj kwv muaj tij muaj niam muaj txiv, nkawd los nrog tub nrog nyab nrog ntxhais nrog vauv nrog tub nrog taw nrog txaj nrog chaw los ua txij kom ib tsoog nto nqaj ua nkawm ib tsoog nto ntsig, kuv cheb kev phem kev tsis zoo, mus rau hluav taws hluav taws kub yaj liab mus ua huab, poob rau tus dej tus dej os, puav li qhawv lawm daj zeg teb tsis tom aiv nkawd cev, mus tom qaj cheb kev phem kev tsis zoo rau hluav taws kub yaj ntsis mus ua cua, npog npog mus rau tus dej, sau li nqho lawm los tsis tseeb li kuv tab tom na. Cov luag mas ib lub peb cov los ob lub na. Cov los ob lub, los muaj kub mas ob lub. Hnub no li hais ntawd na neb ob tug kwv ua tij, neb los txog vaj txog tsev cov me nyuam los yog niam lauj, cov vauv cov ntxhais, cov tub cov nyab, muab tsiaj muab txhuv los ua nej tub ua nus tij, Tav neb nyuj tsuj tuab puab neb cev, tav neb nyuj plig puab neb mam, ncuj puab los loos rau cev yaj ceeb los kav neb nyiag ntub nce toj tsis pub nyiag nroj, ncuj kaus los kav cev nyiag nreg nrog mus kev tsis pub nyiag tuag, nce toj mas pam cuag cav toob hav cuag cav ntog, nce toj cuag cav xwb hav cuag cav nroog, nce toj mas pam nroo lawm xwb, nrua hlob nce hav mas nroo lawm tsis cuag tuaj. Neb mus laj fab mas kom mus kaj mus toob fab mas kom mus huv, los txog chaw mas kom rov mus txog tsev, mus tsis tawm tes rov tsis tawm taws, thiab ntuj duab puab duab ntuj los puab cev los kav cev neb nraj duab ntseg li ntwb. Hmab tsis pam tawm tes thiab los puab neb cev nyiag ntseg nrog nrua tsis pub tawm taws, neb los kom txog chaw rov txog tsev, los txog zej rov txog zos, mus tus niaj tab xyoo mas ho rov cuag teb dua.